Club Junta, building better Africa. Robert Jiro Mlibanji ati zisiru nkumazi zuzulira pagulu kuti ndi uchisiru wawo zizipanga manyazi. Ndili pano kufuna kulangiza zisiru, kuzuzula zisiru. Ndikamazuzula pano zisiru zina zimatengerapo mwayi kuziwa kuti chisiru chinzathu chazuzulidwa. Ndimafuna nizuzule Agape Khombe, chisiru cha ku Malawi kuno, chisiru chimene chazunguza mitu mibongo ya mbiri kwa baya ati kuzitenga yokhala otchuka. Ndenda bwera pano kuti ndizuzule chisiru chimenechi. Mawu ochokera tu m'Baibulo kuti chisiru chizuzulire pagulu ncholinga choti chichite manyazi. Agape Khombe akuti kutenga bill ya age limit kupita nawo ku parliament ndicho linga choti akapeza aphungu azikambirana. Zisiru zina za aphungu zakonzekera kunena kuti zikalandire biluyo. Zisiru zonse mafunika kuzizuzulira pagulu. Muli bwanji zisiru za aphungu? Ma MP zisiru muli bwanji? Ma MP zisiru amene mwakonzekera kuti mulandire Agape Khombe? Ndikhale pano kuzuzula zisiru zonse. Zisiru za ma MP za chikazi komanso za chimuna zisiru. Ndifuna kuzuzula zisiru pano. Ajero Sizowa Mlibanji nuba seremoni. Christopher Mlibanji nuba seremoni. Ndikuzuzula zisiru pano. Zisiru zakonzekera ku parliament kuti zilandire bill zisiru. Zisiru zokhazo za ma MP. Bible lidafotokoza momveka bwino kuti chisiru chizuzulire pakunga zinthu kupita nawo ku parliament. Amalawi itu nkhani yawo si age limit. Amalawi samadi ya age limit ya. Mukadakhala anthu anzeru mukadatenga nkhani kupita nawo ku parliament. Mavuto ati mmuzi muno. Nyumba ije ikongolere nje afuna kumakakambirana za usiru. Mavuto a Malawi kukwera kwa katundu mmene katundu wakwereramo. Wina nkumanyamula age limit nkumapita nawo ku parliament. Amalawi samadi ya age limit abwana. Ndikuzuzulatu Agape Khombe amene yakuti m'Baibulo lidafotokoza bwino kuti muzuzulire pagulu chisiruyo. Ndene ndikuchizuzulira pano Agape Khombe chisiru. Iwo kutenga age limit kumapita nawo ku parliament pamene mavuto a Malawi si age limit ya. Mavuto a Malawi ndikusowa kwa fertilizer. Ena analembedwa nkhani za fertilizer koma sanalandire mpaka na lero. Malo monyamula kuti anthu aone za fertilizer ukukapitisa age limit. Forex imene yasowera m'Malawi muno, forex imene yasowera m'Malawi. Iwe nkumaka jamula age limit. Ndiyo uchisiruwo. Ndeni ufuna kumuzuzula Agape Khombe kuti ndi uchisiru wako. Akaza kwaziwe kuti ndikukuzuzula pano kuti Agape Khombe ndiwe chisiru. Nena nkhani ija yoti unagwirira mwana ija ili pati. Nkhani ija unagwirira iwe mwana ija ili pati. Inu ayuneko muli kuti. Uyo ogwirira mwana iyi mwamusiya pati anampasa matenda HIV. Ogwirira mwana iyi mwamusiya pati amene. Malo moti muntenga amene mukamusekera uko azikakhala ndi akaidi uko azikadye nyemba uko. Lero mukumusiya nkumayenda muno ati nkumatenga age limit. Chisiru Agape Khombe ogwirira. Ndiye mafuna nene paja punakhazikitsidwa malamulo kuti anthu ogwirira awa osamawapasa ngakhale bero. Amene adampasa bero ndani.
Nanunso makolo amwana basi mwangotizi kuchisiya chisiru chikuenda mmuzi muno. Anthu ngati Agape Khombe ogwirirana wanayenera zikafera kundende uko. Chizuzule chisiru pakati pa zisiru zinzache. Ma MP nonse amene mufuna kukalandira age limit ku parliament iko zisiru. Mmalo mokambirana kuti kodi njala ili muno itithana nayo bwanji. Mmalo mokambirana za nzeru mmene momo kuti mu parliament muno abale amalawa akuvutika mufuna muzikambirana za usiru zokubwereserani Agape Khombe. Komatu ndikuti inu ayuneko muli kuti mukamugwira amene ogwirirayi. Mpite mukachitenge chisiru cha amaya cha Agape Khombe. Mufuna munduze kuti chisiru chanu chisimachirangiza ya. Natu ndino amaya ka Agape Khombe chisiru chanu chisimachirangiza. Mukadachiitanisa muchuze kuti mwananga atabwera takhala apa ndi chisiru wako ndifuna ndikuuze. Amalawa akudya madeya. Amalawa akusowa feteleza. Amalawa kugona pa filling station. Kuchipatala kulibe mankhwala. President wa dziko lino wanamiza anthu musona. Mukadamuita natu chisiru chanucho nena inu amaya cha Agape Khombe mulangize. Chifukwa chisiru china chilichonse chimakhala tu ni mwini wake. Pakhomo pakhoza kukhala chisiru koma chimakhala ndi mwini wake. Tachikwapule uone zisiru zinzake zizuke. Ndene mangofuna kuchirangiza chisiru ichi kuti kwanu kulibe anthu kapena kwanu kwa anthu onse anafako. Chifukwa chisiru china chilichonse chimakhala bendi chisiru chinzachi. Ndimangofuna kuti ndikambe nkhani imene ya chisiru chimene chimawu m'Bible adafotokoza bwino kwambiri kuti chisiru chichizuzulira pagulu ncholinga choti chizipanga manyazi. Ndiye kuliwe kondi chisiru wako upange manyazi. Ndikunena tu ndiwo Agape Khombe ndi wonse zisiru zimene zikukutuma kuti ndi uchisiru wako upange manyazi. Ndi umbuli wako ndi usave chako ndi uchisiru wako upange manyazi Agape Khombe. Amalawi ambiri akuvutika muno sikuti akuvutikira age limit ya. Amalawi samadi ya age limit. Amalawi akufuna zitukuko zimene anamizidwa musona. Komanso tunena inu nonse zisiru amene munanamiza musona ija. Kuti ndalama zimene munanamiza Amalawi kuti mwamanga nyumba za polisi ndalama zake tu Amalawi akuzifuna. Ndimafuna ndikambe imene kuti musona ija inatinamiza zimene zinatinamiza ndalama za musona zija Amalawi akuzifuna. Ndamanga mabridge, ndamanga nyumba za polisi, ndamanga zakuti zonse zija ndalama zimene zija zonse zija mwamaliza zija. Amalawi akuziyang'ana ndipo ndalama zimene zomubweze. Chifukwa zisiru zimatha kupita mpaliamenti ndikukanamiza mtundu wa Amalawi zimenezo ndiye zisiruzo ndi amati uzirangize pagulu ncholinga ndi uchisiru wawo zipange manyazi. Kwanonse amene mufuna kuti mulowe nawo pa programu ichaso imene timakambirana. Programu icha imene timakambirana imene mmalemba ma SMS. Konsekerani pamutu. Kodi kwanuko chaka chino fetereza akupasani? Anthu ochuluka kwambiri 1 million analembedwa pa nkhani za fetereza koma fetereza ayo mmaderamo kodi wakupezani ndipo mwalandira? Tilembereni SMS pa IT1. Mutilembere SMS pa IT1. Mukalemba munjira ina iliyonse ife SMS anu sitiwerenga koma mulembe pa IT1. Mukalemba IT1 mulembe radio
radio lomwe mukangotero SMS yanu ezafika IT1 kodi Federeza amene adakuzanwa makamaka machedwa AIP mwapasidwa chaka chino kunalembedwa anthu 1 million kuti apindule ndi nkhani imene inu kwanuko Federeza mwagula chaka chino bwanji tikumanenso mawa chama 3 koloko pamene ndizabwere ndi mutu umene inu muzangolemba pamenepo mutipase maganizo anu. Federeza wakufikirani wa chaka chimene chikuchoka mu 2024 kulowa mu 2025 Federeza amene mudapasidwa wa AIP kuti mukagule utsika mtengo akupasani amenewa amalonjezo zonamawa mutipase SMS yanu pano pa radio lomwe munali ndine wanu DJ Rodi ne munya nane ndapita Club Junta, building better Africa.